vargit sem mann í er nagl fari heitt. Þeirra som rétt áð, því næst var hún gipt þeim er þeim tvo hesta og hver kerru og sendi þá upp að himinn að þá skulu ríða á hverjum tveim dögrum hverfis jörði Hesti kallaður hrímfaxi. Og ót morni hverjum dögvir hann jörðin af veldró. Dag og hættir skýr.